tashi dele nge minglia tinji sinu labi nga thanda Sri Lanka la yewe ta phebe gi chozo thangbo sina da phebe gi chozo ta chingma da me dewa di nanglo le ya an lega chingi gi ani ta gigen cha de yue shue yi tring de yong che kirazli ya seda so do ji khar shue yi lana thalo gi ta lonju chinda chungi be gi ani chize nishu zanyi ne sone ani chinda thambyo gi ani lo jungma gi chinda thambyo gi ani chize nishu phatle ya dawachi giring ya ta dawachi masim stores re nimachi nima do tiring ya ngazu ngone ani Sri Lanka le ya pheba choi chedle ya neko da ani teda chapchi neko danyam dole ya ngazu ani jindae choi wa che nangchu ngotu che gi dine gi da so leshi chik dos chine ngazu ngone dos che chashi so doshi tingsha yu ani ngazu chedang do di khare lana ani neko thangbo di anurada purale ya gochu ni tele ya nimangas che dine ma an ma phab che dambula la nimangas che dine ma phab che candy se gi Sri Lanka ta gasani ba so do tele ya nimangas so do che dine Shri Pada se di Shri Pada se di ani ngazu so malaya serbo se gi ri ne cha shimu si yore tele ya nimangas che dus che ngazu langala yama dwe nimangas chi goye so do che khanda dawachik ki leshi gi dus chene dus ngazu ta khodik shue yi cheza tilia thiring dilia ani ngazu cho do di neko che neko da shole ya ani ngazu nangchung wo tu chia da dus cha de shue yi kesi kenazo di lerim di nalo ya nyamshu chende yo ba ina ani ngazu gi chozo gi ta chaja yoro chaje gi khangle ya ani Google form chi yore ti form show di gyaro nas chi shue yi ani ngazu chidani ta kubja se ore ngazu mingab chu le gi ta serious cha de yu ta sungwa la lewa ina ya an ti shisung chi na ngazu le yi ti indu sambala kenazu kisi pendo yo ba ina ani nga sansani ani registration di naro nas chine odus chine bugu shwe yi ani ta na shi telia da dawachi ring la shwe gi da shala da ani khangba da ani motor rimba da tige digi da droson se wara fees to khajus to you me du chaje kas website kan la khasewu chin tiore an chiza kenazo de siro nas chine ani bugu shwe yi oda tinde do shwe yi ani kesi pendo yo ba ina khang gyo registration na ro na shwe ta yi to chena